Bien-aimés dans le Seigneur, soyez les bienvenus dans ce moment saint et béni où nous allons nous approcher de la présence du Dieu vivant, celui qui entend les soupirs les plus profonds et qui répond avec amour à ceux qui crient vers lui. Si vous êtes ici aujourd'hui, ce n'est pas un hasard. Le Seigneur vous a conduit à ce moment précis, car il veut restaurer votre âme, guérir vos blessures intérieures et renouveler votre espérance. Avant d'entrer dans cette prière inspirée des psaumes 6, 23 et 107, je vous encourage à vous abonner dès maintenant à cette chaîne, à activer la cloche de notification pour ne manquer aucune prière, et à partager cette vidéo avec vos proches, car en le faisant, vous devenez un instrument de bénédiction dans la main de Dieu. Ce simple geste peut changer la vie de quelqu'un que vous aimez. Prenez aussi un instant pour écrire en commentaire « Seigneur, prépare mon cœur pour cette prière ». Cela n'est pas anodin, car chaque mot que vous écrivez avec foi attire la présence du Saint-Esprit dans votre vie. Cette prière est puissante, elle est vivante, elle va toucher des zones profondes de votre âme. Si vous êtes fatigué, si vos pensées sont lourdes, laissez cette prière jouer pendant que vous dormez, car Dieu ne dort jamais, et sa parole continue d'agir même dans le silence de la nuit. Ici, vous êtes au bon endroit, au bon moment, car le Seigneur veut essuyer vos larmes comme dans le psaume 6, vous conduire vers des eaux paisibles comme dans le psaume 23, et vous faire rendre grâce pour ses merveilles comme dans le psaume 107. Alors, fermez vos yeux, respirez profondément, relâchez vos fardeaux et laissez la paix de Dieu envahir votre esprit. Pendant ces minutes sacrées, ne laissez rien ni personne vous distraire. C'est votre moment avec le Père. Ce n'est pas une simple vidéo, c'est un rendez-vous divin, un temps de transformation et de rencontre avec celui qui fait toutes choses nouvelles. Soyez attentifs, restez connectés dans l'esprit, car le Seigneur va agir puissamment dans votre vie aujourd'hui. Les psaumes que nous allons méditer aujourd'hui révèlent 3 dimensions profondes de notre marche avec Dieu. La supplication, la confiance et la reconnaissance. Le psaume 6 nous plonge dans le cri du cœur brisé, celui qui reconnaît sa faiblesse et implore la miséricorde divine. « Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ta fureur. » Ici, David nous enseigne que Dieu n'est pas insensible à nos larmes. Quand notre âme est abattue, quand nos nuits sont remplies de soupirs, le Seigneur incline son oreille et vient à notre secours. Il ne rejette pas celui qui s'humilie devant lui. Le psaume 23, quant à lui, nous conduit dans la sérénité du croyant qui a appris à marcher par la foi. « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Ces mots simples contiennent une puissance immense. Ils rappellent que Dieu prend soin de chaque détail de notre existence, qu'il restaure notre âme, qu'il nous fait reposer dans de verts pâturages et qu'il nous guide même dans la vallée de l'ombre de la mort. Ce psaume nous enseigne la confiance absolue en la bonté du Seigneur, même lorsque tout semble obscur. Enfin, le psaume 107 nous entraîne dans un chant de gratitude et de victoire, qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils des hommes. Il parle de ceux qui ont connu la détresse, la faim, la tempête, la solitude, mais qui ont crié vers Dieu et ont été délivrés. Ce psaume proclame que la fidélité de Dieu ne faiblit jamais. Il transforme nos déserts en sources d'eau vive et nos épreuves en témoignages de gloire. Ces 3 psaumes, mis ensemble, tracent le parcours de l'âme en quête de Dieu. D'abord la douleur et la repentance, ensuite la confiance et la paix. Enfin, la louange et la reconnaissance. Il nous rappelle que le Dieu qui entend nos pleurs est le même qui conduit nos pas et qui nous délivre. Aujourd'hui encore, il veut renouveler notre foi, apaiser nos craintes et faire jaillir de nos lèvres un chant de victoire. Bien-aimés, nous allons maintenant entrer dans la prière, dans ce moment intime où le ciel s'ouvre et où la présence du Seigneur vient toucher nos vies.
C'est le temps de déposer nos fardeaux, nos craintes et nos luttes devant le trône de grâce. Fermez vos yeux un instant, respirez profondément et laissez la paix de Dieu remplir votre cœur. Peu importe ce que tu traverses, sache que le Seigneur est ici, tout près de toi. Il n'est pas un Dieu lointain, il est celui qui voit tes larmes, qui comprend tes blessures et qui te tend la main. Peut-être que tu as prié sans voir de réponse. Peut-être que tu t'es senti oublié. Mais aujourd'hui, le Seigneur te dit comme dans le psaume 6, « Je guéris ton âme et je relève ton esprit. » Laisse le bon berger du psaume 23 te conduire maintenant dans des eaux paisibles, là où ton cœur trouvera le repos. Et si la tempête t'a fatigué, souviens-toi du psaume 107. Ils crièrent à l'Éternel dans leur détresse, et il les délivra de leurs angoisses. Oui, ce Dieu fidèle agit encore. Il ne change pas, sa bonté dure à toujours. Ce moment n'est pas un hasard, c'est une rencontre divine, préparée pour toi. Alors, ne retiens plus rien, ouvre ton cœur, libère tes émotions, et laisse le Saint-Esprit te remplir de sa présence. Là où tu es, la gloire de Dieu descend. Sa lumière pénètre les coins sombres de ton âme et y fait naître la paix, la joie et la force. Prépare-toi, car dans les prochaines paroles, nous allons prier avec puissance, avec foi et avec espérance. Le Dieu qui a exaucé David exaucera aussi ta prière. Garde le silence de ton âme, incline ton cœur, car le Seigneur est ici, et il va te visiter maintenant. Éternel notre Dieu, toi qui sièges au-dessus des cieux, mais dont les yeux veillent sur les justes, nous venons humblement devant ton trône de grâce, le cœur ouvert, les mains levées, et l'âme remplie d'espérance. Nous invoquons ton saint nom, car tu es notre Père, notre Sauveur et notre berger. Seigneur, comme le psalmiste dans le psaume chapitre 6, verset 1, nous reconnaissons nos faiblesses, nos manquements et nos blessures intérieures. Éternel, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ta fureur. Ne nous reprends pas dans ta colère, mais souviens-toi de ta miséricorde. Aie pitié de nous, Seigneur, car nous sommes fatigués par les combats de la vie. Nos cœurs ont été brisés, nos nuits parfois remplies de larmes, nos esprits épuisés par les luttes invisibles. Mais aujourd'hui, nous venons à toi avec confiance, car tu es le Dieu qui guérit, qui restaure et qui relève. Seigneur, guéris nos âmes fatiguées, purifie nos pensées, nettoie nos cœurs de toute amertume, de tout découragement et de tout doute. Nous déposons à tes pieds nos douleurs, nos regrets, nos fautes, nos peurs et nos fardeaux. Seigneur, fais taire les voix de la culpabilité, des angoisses et des inquiétudes. Remplace-les par la douce mélodie de ton esprit qui murmure « Je t'aime, mon enfant, je suis avec toi ». Éternel, dans nos faiblesses, sois notre force. Dans nos larmes, sois notre consolation. Dans nos silences, sois notre voix. Nous déclarons que nos souffrances ne seront pas vaines, mais qu'elles deviendront des témoignages de ta gloire. Seigneur, viens visiter nos maisons, nos familles, nos corps et nos âmes. Apporte la paix là où règne la confusion, la lumière là où s'étend la nuit. La guérison là où la douleur a habité trop longtemps. Nous croyons que rien n'est impossible à toi et que tes compassions se renouvellent chaque matin. Oui Seigneur, nous recevons ton pardon et ta paix. Nous nous levons maintenant dans la foi, comme David dans le psaume, chapitre 23, verset 1, proclamant « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Conduis-nous, Seigneur, sur le chemin de la justice pour l'amour de ton nom. » Comme il est écrit au psaume chapitre 23 verset 3. Restaure nos âmes épuisées, donne-nous un cœur nouveau et un esprit affermi. Que tes mains puissantes nous guident loin des pièges de l'ennemi, loin des tentations et des distractions du monde. Fais-nous reposer dans tes bras d'amour. Fais couler sur nous ton huile fraîche, symbole de ta présence vivifiante. Selon le psaume chapitre 23 verset 5, prépare une table devant nous, même au milieu de ceux qui nous combattent, et remplis notre coupe jusqu'à débordement.
Seigneur, que ta bonté et ta miséricorde nous accompagnent tous les jours de notre vie. Comme le dit le psaume chapitre 23 verset 6, que tes anges entourent nos demeures et gardent nos pas, car il est écrit dans le psaume chapitre 34 verset 7, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Nous prions pour nos pensées, qu'elles soient pures, centrées sur la vérité, sur ce qui est honorable et digne de louange. Nous prions pour nos yeux, qu'ils contemplent la beauté de ta création et ne s'égarent pas dans la vanité du monde. Nous prions pour nos oreilles, qu'elles discernent ta voix parmi le bruit et qu'elles rejettent les paroles négatives. Nous prions pour notre bouche, qu'elle parle la vie, la bénédiction et la vérité, qu'elle proclame tes merveilles avec puissance. Nous prions pour notre cœur, qu'il demeure doux, aimant, fidèle, rempli de compassion et de feu spirituel. Nous prions pour nos mains, qu'elles servent, bénissent et partagent. Nous prions pour nos pieds, qu'ils marchent dans tes voies, qu'ils ne trébuchent pas dans le mal. Seigneur, nous remettons entre tes mains nos familles, protège-les, unis-les, restaure ce qui est brisé, guéris les relations, et fais de nos foyers des lieux de paix. Bénis nos enfants et nos générations futures, que ton esprit repose sur eux. Conformément à la promesse du psaume chapitre 6, il est écrit dans le psaume chapitre 121 verset 8, « L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Dans nos finances, sois notre source inépuisable. » Car le psaume chapitre 24 verset 1 déclare, « À l'Éternel la terre et tout ce qu'elle contient, le monde et ceux qui l'habitent. Dans nos relations, sois le centre, la sagesse et la paix. Dans nos projets, sois la lumière qui éclaire chaque décision. Dans notre ministère, sois la voix qui parle, la main qui agit et la grâce qui attire les âmes. Seigneur, nous te remettons aussi nos luttes secrètes, nos combats intérieurs, nos faiblesses que personne ne connaît. Viens dans ces lieux cachés et pose ta main puissante. Libère-nous des chaînes invisibles, brise les cycles d'échecs, de peur et de découragement. Seigneur, que ton feu purifie nos pensées, que ton esprit renouvelle notre zèle et que ton amour parfait chasse toute crainte. Selon le psaume chapitre 51 verset 10. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Nous invoquons ton nom sur nos nations, sur nos églises, sur nos dirigeants. Que la justice coule comme un fleuve et que la paix de Christ règne dans les cœurs. Seigneur, bénis nos communautés, restaure les âmes blessées, rallume la flamme de la foi dans les cœurs éteints. Que ceux qui t'ont oublié reviennent à toi et que ceux qui marchent avec toi s'enracinent davantage dans ta parole. Nous déclarons que nous sommes tes brebis et que rien ne pourra nous arracher de ta main. Comme l'assure le psaume, chapitre 100, verset 3. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Nous proclamons que ton esprit vit en nous et que nous marchons dans la lumière du psaume, chapitre 107, verset 8. Rendant grâce pour tes merveilles, qu'il loue à l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils des hommes. Car oui, Seigneur, nous avons crié à toi dans nos détresses et tu nous as délivrés. Tu as calmé la tempête, tu as changé nos larmes en joie, tu as transformé nos déserts en sources d'eau vive. Nous reconnaissons ta main dans nos vies, même quand nous ne la voyons pas. Merci pour toutes les fois où tu nous as sauvés du danger, pour toutes les fois où tu nous as consolés dans le silence. Aujourd'hui, nous élevons nos voix pour dire qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils des hommes. Seigneur, sois exalté dans nos vies, sois élevé dans nos maisons, sois glorifié dans nos paroles et nos actes. Que cette prière devienne une semence de victoire, de guérison et de restauration. Nous croyons, Seigneur, que tu as déjà commencé ton œuvre, que les chaînes tombent, que la lumière jaillit et que les cœurs se réveillent. Nous recevons ta paix, ta joie et ton feu.
Nous déclarons que notre saison de souffrance se transforme en saison de louange. Nous prophétisons la restauration, la promotion, la guérison et la victoire totale dans chaque domaine de nos vies. Car toi seul es Dieu fidèle en tout temps, lent à la colère, riche en bonté et en miséricorde. À toi la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et à jamais. Amen, Seigneur notre Dieu. Nous élevons maintenant nos voix pour te dire merci. Car tu as entendu notre prière et tu as déjà commencé ton œuvre dans nos vies. Comme il est écrit dans le psaume, chapitre 107, verset 1, « Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. » Oui, Seigneur, nous te bénissons pour ta fidélité qui ne faiblit jamais. Merci pour la paix qui remplace nos tourments, pour la joie qui succède à nos larmes, pour la lumière qui éclaire nos obscurités. Nous reconnaissons que si nous sommes debout aujourd'hui, c'est par ta grâce et non par notre force. Tu as entendu notre cri comme tu l'as fait pour David, et tu as relevé notre âme de la poussière. Merci pour chaque guérison, chaque restauration, chaque délivrance que tu as opérée dans le secret. Nous déclarons par la foi que nos prières montent comme un parfum agréable devant toi, et que tes anges se tiennent prêts à accomplir ta parole. S'achève, et qu'une saison de réjouissance s'ouvre. Seigneur, comme dans le psaume chapitre 30 verset 11, tu as changé mon deuil en allégresse, tu as détaché mon sac et tu m'as ceint de joie. Nous recevons cette promesse dans nos cœurs. Nous déclarons que la faveur divine nous entoure comme un bouclier, selon le psaume chapitre 5 verset 12. Tout ce que nos mains touchent prospérera, et nul ennemi ne pourra s'opposer à tes desseins. Seigneur, nous plaçons nos lendemains entre tes mains et nous disons que ta volonté parfaite s'accomplisse. À toi la gloire, à toi la louange, à toi l'honneur, dès maintenant et pour l'éternité. Amen, bien-aimés dans le Seigneur. Alors que cette prière touche à sa fin, élevons encore nos cœurs dans la reconnaissance et la foi, car Dieu a entendu nos soupirs et a posé sa main sur nos vies. Ce n'est pas la fin d'un simple moment de prière, mais le commencement d'une nouvelle saison spirituelle. Comme il est écrit dans le psaume chapitre 20 verset 4, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Oui, le Seigneur a déjà commencé à accomplir sa promesse dans ta vie. Reste dans la paix, car la victoire est assurée. Que cette prière continue d'agir dans ton esprit, même après qu'elle se soit terminée, et que la présence du Saint-Esprit demeure dans ta maison. Nous déclarons que le psaume chapitre 91 verset 11 s'accomplit sur ta vie, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Que tes jours soient remplis de lumière, que ta nuit soit paisible, que ton âme trouve le repos auprès du bon berger. Le Seigneur te fortifie, te renouvelle et t'élève. N'oublie pas que tu es choisi, béni et protégé par le Dieu vivant. Si tu crois que cette prière a touché ton cœur, écris simplement en commentaire « Merci Seigneur pour ta miséricorde et ta restauration ». Que ce mot soit ton témoignage de foi et ton sceau spirituel. Continue à marcher dans la confiance, car celui qui a commencé cette œuvre en toi la rendra parfaite. Garde la parole dans ton cœur, médite-la jour et nuit, et souviens-toi de ce que déclare le psaume, chapitre 115, verset 13. Il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. Que la bénédiction du Seigneur t'accompagne partout où tu iras. Que sa main te protège, que son esprit te guide, et que sa paix qui surpasse toute intelligence garde ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. À celui qui peut faire infiniment au-delà de ce que nous pensons ou imaginons, soit la gloire, la puissance et la louange pour toujours. Amen.